fit. Değeri sıkı alırdır. Sayınan tecrübe oluştuğunuz kıyayarın son гылок özden гыл андар. Я хочу поблагодарить свою маму за то, что она с 1 по 11 класса поддерживала меня и мою сестру. Спасибо тебе, мама. От всей души хочу поблагодарить свою маму за то, что она родила меня такой красивой, доброй, хорошей. Спасибо за то, что поддерживала меня во всем, помогала мне сдавать экзамены, наставляла на правильный путь. Спасибо за то, что ты у меня есть. Я хочу поблагодарить свою маму, которая воспитывала, во всем поддерживала меня 11 лет. Я бы хотела посвятить это стихотворение своей маме. Перед тобой, моя родная, всю жизнь мы не в оплаченном долгу. И не сказать тебе об этом сейчас я, мама, не могу. Любви твоей нам не измерить, добра не взвесить никогда. Не сосчитать всех слов хороших, которые находишь ты всегда. Не хватит всех богатств на свете, чтобы рассчитались мы с тобой. Всего вернуть не могут дети, взамен любви твоей большой. Как я тебя люблю, не передать, ты лучше всех, скажу об этом прямо. Хочу тебе всем сердцем пожелать любви, удачи и здоровья, мама. Мама, я тебя очень сильно люблю. تيجي دوشين حلقة إن في حوش قليل واش تخدوا سك شو تغوق شو مدار خدك مدار مش قلت فهمت حياة أو سدي أشتك أو خلقية تكشفنا تأخ مصر كمان كذا يدعوا له فمرة أحلى لنا شكول أجر جمهم بس وطن جنب شكول أقل بال حاجين شيء أجر جنب سو دخ سو وقع حاجة سو فجمع يريشة سو يريشة وش مثلا بعلارة من شكول مثلا عشيل شيء هو ديش ديلدع ديريس لأدرسون بقى نان يعلق يلسمن يعلق نان كوكش كعيق يلسمن الله عدال سندير سنة بعن خلاص يلسمن جميع حياة كل ضيلا نزل ديلا بقى يتسخر من يلسمن كريات يلسمن سرعة هذا يجي ترى دودر دكتور نان تعدق بعن خلاص اسمه حاضر ولا في دكتور يخ لقر يلسمن في الدوس يلسمن أقدر لقر يلسمن يعرف يعرف إباحان دقي إباحان يا سفيتك تخبر دقيام وعلى ريس فينو Sayçarasın odarına, södüyeşçe dalilerine, senin resul alordarsın. هو أوجه سنوه أوجه سناق وهنا وصل دياش سنبستان يستعليش عشرة يشتري ريس هو الله ولا سنتين